Tere päevast kõigile. Nii, selles ettekandes kasutatud materjal ja esialgsed analüüsi tulemused võivad natuke võib-olla anda Liina Lindströmi küsimusele ka mõningaid õhkõrne vastuseid, aga võib-olla ka kindlamaid vastuseid. Ütlen kohe ära, et olen veendunud keelekasutusmustrite uurimise tulemusel, et eesti keele sõnajärg ei ole üldse nii vaba, kui see meile tundub. Me liiga kergekäeliselt käime ümber selle lause poolega, et eesti keele sõnajärg on vaba. Ei ole. Siin on teatud vabaduse piirid. Ja keelekasutusmustrid toovad need piirid esile. Aga jah, et meie... Kus see tagasi oli siin? Ja? Et meie töö haakub täpselt samuti selle ühisprojektiga eestikeelse teksti automaat korrektuur, aga samuti toetab meid Tallinna Ülikooli uuringufond. Ja meie nagu püüame teisest aspektist lähtudes siis toestada ja toetada eespool esinenud kolleegide tööd. Ühesõnaga, vajadus on arendada automaatse keeletöötluse vahend, mis siis tuleks toime nii emakeelse inimese kui ka eesti keele õppija kirjutatud tekstide keelekasutuse analüüsiga. Annaks tagasisidet sõnade, vormide, tüüpiliste leksikaalsete koosluste ning õigekirja osas ja pakuks ka paremaid sõnastusi ja viitaks reeglitele. Et see prototüüp, mis määrab esialgse tekstikeeleoskustaseme, see on olemas ja töötab, aga see prototüüp vajab just nendes suundades arendust, mis siin olemas. Ja meie mõte on siis selles, et püüaks leida kõigepealt üles, süstematiseerida ja lingvistiliselt siis analüüsida eri keelekasutusvariantides esile tulnud keelekasutusmustreid. Et siis teha kindlaks mustreid tüüpiliselt ümbritsevad sõnaliigid ja sõnaliigi kooslused, mis neil tekstis on. Ja püüda siis vaadata, et kas on võimalik treenida vahend, mis oskaks neid tüüpilisi sõnaliigi järjendeid tuvastada ja siis ka eristada eesti keelele mitte omastest või harva esinevatest sõnaliigi järjenditest. Nii, mis see on siis see üksus, see analüüsi üksus, mida me kasutame? Keelekasutusmuster on tegelikult sõnaliigi järjend ja kuna igasugustel sõnaliikidel tekstis on oma morfoloogia ja oma süntaks ja oma funktsioonid ja oma sõnavaraline leksikaalne varieeruvus, siis ühe sõnaga keelekasutusmustrid ise võivad olla nimetatud ka morfosüntaktilisteks struktuurideks. Ja sel mustril on püsikindel struktuur, näiteks on toodud teile kolm järjestikust adverbi ja selliseid sõnaliigi järjendeid on erinevaid ja selles mõttes iga struktuur on unikaalne. Kuid erineva sagedusega, erineva osakaaluga tekstis. Mustri komponentidel on tüüpiline vormistus, tüüpilised tekstifunktsioonid. Ja kui vaadata nüüd näiteid, mis selle mustri taga välja tulevad, siis selguvad tegelikult teatud lingvistilised seaduspärasused keelekasutusmustrite nii-öelda rakendamisel. Ja näiteks siin on kolm järjestikust adverbi, tuleb välja, et moodustatakse ja kasutatakse selle alusel vastandavad paarissidendid, ei ega, ei rohkem ega vähem. Ja sellele sünonüümsed struktuurid oleksid siis adverb numeraal konjunktsioon ja adverb pronoomen konjunktsioon. Nii et edasi on muster leksikaalselt ja leksikaalgrammatiliselt varieeru. Sellel on oma piirid ja piirid erinevates tähendustes. Mitte ainult lingvistilises tähenduses, vaid ka puht kvantitatiivses tähenduses. Tähendab, see morfosüntaktiline kirje võib olla ainult üks ja sel juhul on tegemist stereotüüpsete mustritega. Kui aga on üks morfosüntaktiline kirje, mis selle mustri puhul esineb sageli, teine on, mis esineb natuke harvem ja kolmas, mis veel harvem, siis on tegemist juba varieerumisega, morfosüntaktilise kirja varieerumisega. Ja siin siis tekib sama küsimus invariantist ja variantidest, mis siis ka idiomaatika uurimisel on tekkinud täpselt samuti, et mis on, kuidas siis lemmatiseerida, nemad räägivad selles keeles, et mis on siis see põhi ainuke invariant ja millised variantid selle alla kuuluvad. Keelekasutusmustrid
on samalaadsed muude nii mitmesõnaliste kooslustega. Eile me kuulsime siin ettekannet selle kohta ja oli hea meel tõdeda, et meil on analoogne lähenemine. Ja need mustrid, mitmesõnalised kooslused, esinevad tekstis regulaarselt. Heete Sahkai on need kirjeldanud sarjadena. Asta ja Katri Õimu töödes on need kirjeldatud ütluste ja lauseahelatena, mis kuuluvad siis kinnistunud sõnakasutusega lauseliste kõnevormelite ja jätkuga lausete alla. Need on kirjeldatud fraasidena, millest poole või isegi üle poole, osadel andmetel kolmveerand, moodustavad siis leksikaalsed kimbud, moodustavad vormelid, vabandust, mille all siis vaadeldakse, see on nagu ülemmõiste, mille all vaadeldakse leksikaalseid kimpe, keeletükke, mitmesõnalisi väljendeid või keeleüksuseid, mis siis on eraldatud tekstist erinevate tekstitöötlusvahendite abil. Et siin ei ole oluline, mis vahendiga hiir püütakse peasi, et hiir kätte saadakse. Ja siis on nimetatud vastavalt erinevalt. Nüüd lähted ja vahendid. No, üldine on siis kasutuspõhine uurimus ja meid on inspireerinud Meltšuk, Šulkovski Meltšuk, tekst-tähendusteooria, apressiaan juurde, eks ole, koos semantikaga. Ma olen siin viidanud 95. aasta artiklite kogumikule, mis on ilmunud monograafse, no, paksu raamatuna. Aga loomulikult on Meltšuki, Šulkovski ja apressiaani tööd tunduvalt varasemastest aegadest, 60. aastatest eelmises sajandis. Ja mustristruktuuri, kui keele kasutuses korduvalt esineva sõnaliigi järjendisse, on siis kodeeritud selle komponentide kooskasutuse fonoloogilised, süntaktilised ja kontseptuaalsed reeglid, nii et mis aktiveeruvad keele kasutuses semantika, grammatika piirimail. Need mõtted on siis reastatud ajendatuna Tšekendoffi lugemisest. Ja keelekasutusmustrite eraldamine tekstidest toimub siis andmekaeva põhimõttel töötava programmiga Clusterleidja, mille arendas juba sõnajärje pealeidja prototüübina Erika Matsak välja 2010. aastaks. Hiljem tema juhendatav koostas sellest töötava programmi, mida sai käivitada eraldi programmina ja veebilahenduse tegi täpselt samuti Sander Ots järgnevatel aastatel. Nüüd on siis ühe sõnaga Eesti vahekeele korpus elanud üle uuenduskultuuri ja saanud ühe sõnaga uuele platvormile. See platvorm on Elle ja selle Elle jaoks on siis arendatud kõiki Eesti vahekeele korpuse programme, mis töötavad ja töötasid Elle või EVKK-l. Nii et siis sellele on need üle viidud koos arendustega ja arenduse mustrileidja näol on siis teinud Kristjan Liiva. Nüüd see vahendi loomine on nüüd oluline ka veel teisest aspektist, et hea küll me saame need mustrid kätte, aga meid huvitab mustrit ümbritsev kontekst ja just nimelt sõnaliigi kontekst. Sellepärast, et oluline on see, millised sõnad mustrile eelnevad, millised järgnevad. Muster kui püsikindel struktuur on paigas. Ja selleks tuleb luua vahend, et eritada siis tüüpiliste sõnaliigi järjendite kujunemist mustrist vasakul ja paremal. Me vaatame esimest positsiooni vasakul ja paremal ja siis sellele eelnevat positsiooni. Et milliseid sõnaliigi kooslusi moodustab esimese positsioonil olev sõnaliik järgneva, sellele eelneva positsiooniga või sellele järgneva. Nüüd võtame kolme komponentsed keelekasutusmustrid, kuna see on ühesõnaga leidnud heakskiitu üldist rakendust nii keele uurimises kui ka leksikograafialastes töödes, kui ka pedagoogilisel eesmärkidel tehtud keeleuurimustes teise keele, noh, üldse keele õppe jaoks. Aga samuti näete ajakirjanduskeele uurimisel 21. aastal lugesin artiklit. Siis mustrid on leitud meil publitsistlikest arvamuslugudest. Meil on mustrite tagavara 1890. ja 1990. ilukirjandusest ja meil on õppijakeelest, Eesti õppijakeelest, EVKK materjalidel, mis on siis jaotatud tuumkorpuse osas keeloskustasemeti. Meil on olemas mustrite hierarhiline klassifikatsioon, mis tuleneb ühe sõnaga klastrileid ja toimesüsteemist.
Me ei ole seda loonud ega ehitanud seda kuhugile peale, vaid ta tuleneb lihtsalt klastrileid ja andmekaeve süsteemist. Ja läbi on viidud süsteemne lingvistiline analüüs, kirjeldatud saadud tulemusi ja sõnastatud keelekasutuse seaduspärasusi. Kuid sisuliselt mitte üldistatud, vaid ainult mustrite piires. Koos selle mustrirühma nii-öelda üldistustega, mis see mustrirühm võimaldab. Nüüd siin kasutame näidetat verbi sisaldavate mustrite kohta, mis on siis leitud sellest EVK publitsistlikest arvamuslugude referentskorpusest. See on kätte saada EVK kodulehel ka LL-lehel. Koostas Kai Salgivi omal ajal oma magistritöö jaoks. Ja teine allikas on eesti keele koondkorpuse osa. Nii, noh, kolmad verbi. Näide lihtsalt sellest, et esimene komponent on tavaliselt kas määrus, arvem rõhusõna, võib kuuluda ka tugiverbi konstruktsiooni. Teine komponent on tavaliselt rõhusõna ja ta võib mängida niimoodi ennast ühte selliseks häälduslikuks tervikuks, kas siis eelneva või järgneva komponendiga. Ja selliste adverbikoosluste põhiline ülesanne on see, et koondada lugeja tähelepanu kõnes olevale ja kujundada kellegi arvamust, lugeja arvamust, eks ole, ja millegi olulisust või vajalikust, mitte vajalikust. See tuli lingvistilisest analüüsist esile. Kolmas komponent on siis adverb nii määrusrõhusõna kui ka verbipartikli funktsioonis. Ja verbipartikli korral võib siis põhiverv jääda kas vasakule või paremale. Ja mis ma siis saan sellistest andmetest järeldada, mis on lingvistilisel tasandil esile tulnud analüüsi järel? Lihtsalt seda, et adverbide funktsioonid varieeruvad olenevalt kontekstist ja see kolmest adverbist koosnev muster esineb koos verbi sisaldavate predikatiivsete üksustega. Veel saan ma järeldada seda, mis ma seal näen puhtlingvistina, et mineviku liitajavormide komponendid ümbritsevad neid mustrit. Seda mustrit ümbritsevad tuviverbi konstruktsiooni komponendid, koopula ja predikatiiv, üldeitus, ühendverbi komponendid, kus jälle põhiverb võib paikneda nii ees kui järel. Ja nüüd ongi siis küsimus, et millist sõnaligi konteksti see kolmest adverbist koosnev muster tegelikult kasutamisel statistiliselt saab eelistatud. Nii, siin on üks väike näide. Tähendab, meil on kaks korpust. Me saame võrrelda tulemusi, mis me siis saame. Ütleme siis publitsistlik arvamuslugude korpus, mis on siis 109,326 sõnet ja koondkorpus, noh, ligi 181 miljonit sõnet, mis meil oli. Et siin siis, nagu te näete, nii mustri ees olevad sõnaliigid, kõige sagedamini verb, järel kõige sagedamini verb, sama toimub ka koondkorpuse statistikast nähtub. Sagedu või tähendab varieeruda võib see verb siis veel substantiiviga nii ees kui järel ja täpselt samuti tuleb ka koondkorpusesse välja. Aga nüüd koondkorpuse puhul tekib ainult vahe selles, et adjektiivi kasutatakse rohkem seal järel positsioonis kui adverbi. Nii ja mis nad siis moodustavad varieerudes? Kui ma võtan verbi, mis seisab mustride kolmestad verbist koosneva mustri ees, siis see haakub, selle ette võib tulla kõige sagedamini substantiiv või pronoomer. Kui on valitud tekstis substantiiv selle mustri ees, siis verb või siis ühtlaselt kas pronoomen või substantiiv, see on samalaadne. Mõistetav ka miks. Ja adverbi puhul verb või siis pronoomen substantiiv, eks ole. Ja nüüd kui ma võtan järelpositsiooni, siis verbi järel võib olla verb. Kõige sagedamini substantiivi järel substantiiv ja adverbi järel verb. Nii et sellised olid need esialgsed tulemused. Ja nüüd Jaagup siis seletab asja edasi. Tervist! Ma olen Jaagup Kippar, Pille Estlane tehniline abiline viimased 15 aastat. Saadab mulle mitmesugused päringuid. Ja siis ma püüdsin kuidagi üldistada, et kuidas sealt enam vähem mugavalt neid andmed kätte saada. Et jõudsin järeldusele, et kui on pikk tekst mingisuguste andmetega, et siis pean kõigepealt
filtreerima, mis ma tahan sealt. Olgu need kolm määrsõna järjest või seal on hoopis mingisugune minevik, olevik ja muud asjad, mille järgi ma saan sobiva asja kätte. Järgmine samm, et peaks need kõike rühmitama, seks siis olgu järgmine samade määrsõnade ja muusõnade koos, et ma saaks rühmade kaupa tunnused välja tuua. Ja ma peaks lõpuks omakorda tulemuse esitama. Eks siis mingisugusel arusaadaval moel, mida ma just pärast ei tahan näha, jällegi olgu see sõna liik, olgu see sõna ise, olgu see sõna algvorm, võib-olla veel midagi, et ajapikku tuli erisugused päringud ja siis ma juba aga vistus arvutada, aga mõtlesin ja loodetavasti sain sellise programmeerijale mugava vahendi kokku, millega siis kannatab otsida, mis mul vaja on. Eks siis praegusel juhul kaks punkti tähendab, et seal olgu mis tahas ja adas on näiteks see sama DDD või midagi muud. Esimene sammu, kui saan kätte, mida ma tahan otsida, siis teine samm ütlen, et rühmitan nad esed kokku, mille järgi vaja on, et ta korjab grupid. Ja lõpuks viimane, et mida ma tahan sealt välja saada, et need ta annab välja. Ja aeg täis ja põhi tarkus sellega ongi. Väga, väga suur tänu Jaagupile nii võimsa lõpuspurdi eest. Et nüüd meil õnneks on aega küsida natukene täpsemalt ka neid küsimusi. Ja võib-olla Jaagup saab natukene laiendada oma programmeerimist väärtust. Et minul oli otseselt Pille osast küll nagu küsimus, et sa keskendusid sellele adverbiühenditele, aga minul tekis selline üldine küsimus, et kui on meil tegemist mingite fraseologismidega lausa, et kui oluline seal üldse on sõnaliike määrata, sest nagu fraseologismi enda sisus ei pruugi need asjad esineda ju või komponentid esineda nagu mingis kindlas sõnaliigi. Kui oluline on sõnaliigi määramine? Töötab. Ühe sõnaga, sellega on niimoodi, et mustriga koos tulevad välja erinevat liiki sõnaühendid. Seal hulgas seotud vabad sõnaühendid, aga mis muster teeb? Muster teeb seda, et absoluutselt vabu sõnaühendid ei ole. Mm-hmm. Muster paneb nad juba selle oma püsistruktuuriga, paneb nad korduma. Ja mida sagedam ja mida suurem on esinemus mustril, seda suurem on ühe sõnaga potentsiaalne võimalus, et see ei ole üldsegi mitte niisama vaba sõnaühend. Tähendab, leksika semantika tuleb mustristruktuuriga kaasa, sellega tuleb arvestada. Seda aspekti oleme vähe vaadanud. Teine on see, et mustri koosseisus tulevad esile fraasid, tulevad esile idioomid, tulevad esile kollokatsioonid, kõik need tulevad esile. Ja seda kindlasti. Ja muster on nüüd see, mis organiseerib sisuliselt. Ta võimaldab meil, tähendab neid klassifitseerida, rühmitada ja esitada nii lingvistiliselt kui ka esitada masinale. Selles on selle asja mõte minu jaoks. Okei, okay, jah, selge. Kui ma vastasin. Jah. Ja aitäh selle muster ettekande eest. Mu meelest väga asjakohane oli märkus, millega Pille alustas, et sõna järgi ei ole sugugi nii vaba, nagu tihti arvatakse. Aga mis on eriti põnev nüüd selle juures on see, et püüate järjest rohkem haarata konteksti ja sealt ju tulevad teema-reema vahekorrad ja kõik need välja. Et selles suhtes võib-olla oleks kasulik püüda eristada ka sõnajärge kui fraasi sisest nähtust ja siis seda, mida ma olen nimetanud fraasijärjaks ehk lausetasandi lausemoodustite vahelist järjestust, et kas midagi niisugust on ka kavas või tulekul. Aitäh. Ühe sõnaga sellega on nüüd niimoodi, et mitte, et ma oleksin pettunud lingvistikas või lingvistilistes kirjastustes ja klassifikatsioonides, aga ma arvan, et me saame lingvistika kohta ja lingvistiliste klassifikatsioonide osas täiendavat
informatsiooni, kui me laseme sellele tekstimassiivile peale mingisuguse looma, mingi programmi, kes hakkab statistikal alusel töötlema seda teksti. Ja nagu me oleme ise avastanud, toovad mustrid, mis niimoodi on leitud andmekaeva põhiselt, morfosüntaktiliste märgendite alusel, toovad esile eesti keele kohta väga palju uudset informatsiooni, mida meie akadeemilistes kirjeldustes, millega ei ole arvestatud. Ja Heiki Jaan rääkis eile ka ju sellest raskusest. Mustrite puhul on isegi lihtsam, nagu te nägite, korpusi võrrelda ja neid korpusi omavahel hinnata, kas on representatiivne või mitte ja kuivõrd. Kui hakata rääkima, ütleme, vormimoodustusest, tuletusest ja muudest sellistest asjadest. Paralleel, ütleme, kui foneetikat, foneetilisi süsteeme oli oppositsioonide kasutamisel suhteliselt lihtne üles ehitada ja kirjeldada, siis morfoloogia tasandil, morfeemi tasandil tekkisid probleemid. Ja lausest rääkimata, lause puhul tuli kohe esile või fraas, eks ole, semantika. Ka meil tuleb semantika. Sellepärast, et ikkagi siin sõnad ja sõnatähendused, semantika määrab suuresti selle, milline on see sõnaliigi järjend ja struktuur. Aitäh, Pille. See on see, milles ma olen nüüd veendunud nende aastate jooksul. Jah, et ma saan aru, et siin on jälle võimalusi teoreetilisteks diskussioonideks, mis peagi saabuva lõunapausi ajal on võimalikud.